Kalau saya berpendapat, ibu-ibu, bapak-bapak, nan paliang parah kini, iya kan? Kan sacaro finansial, Pak. Sadang ciek se bini lai ado jo bagaduah, Pak. Ado padusi ko nan tak saba, Pak, kalau pancarian awak kurang. Pegawai negeri awak dulu tu pensiun tu ketek gaji lai, hanyo sia awak mah. Iko ayam ang ndak batalua, ko dah barangkek lang lai je. Iya kan? Ah, tu. Tu ndak di Bangkinang doh, jauah di nagari urang lain tu. Iya kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Bangkinang ka Pakanbaru, Pakanbaru basimpang tigo. Walaupun lah satahun ibu-ibu manunggu, akhianyo urang gaek ko tibo juo. Alhamdulillah. Bangkinang kampuangnyo dalam, urang ka balai tiok ari. Sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek. Amin. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro, seluruh bapak dan ibu yang hadir yang telah ikhlas menjawab salam, insya Allah masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. Nan iko baaminan ya. Nan tadi lah. Lai sehat se ibu-ibu, bapak-bapak? Saya dan Pak Bashir, secara usia itu saya sudah 73 tahun, 72 yang habis. Beliau 62. Jadi keduanya kami ini, saya sudah melewati umur Nabi 10 tahun. Pak Bashir sekarang sedang sama dengan Nabi. Jadi saya ingatkan ibu-ibu, kalau ada suami ibu-ibu seusia saya, saya mohon kalau nyo maningga jan ditangihi jo padia sanak. Baco se doa lai, urang lah patuik mati jo tu. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya. Buya lah patuik jo mati tu, alah. Lah balabiah dari Nabi 10 tahun. Ba mangko alun jo? Karena ajal belum sampai. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitaban muajjala. Tidak akan meninggal seseorang itu kecuali dengan izin Allah, ajalnya ditentukan. Walaupun kita disumpahi setiap detik oleh orang, tapi ajal kita belum sampai, kita belum meninggal. Alhamdulillah, semua jamaah yang hadir, secara lahiriah mata saya melihat, semuanya sehat walafiat. Semoga Allah memberikan rahmatnya yang terbaik untuk kita. Yang kita hormati Ketua Forum Silaturahmi Majelis Taklim Bangkinang Kota dan Kecamatan Bangkinang. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Munawarah yang tadi telah memberikan sambutan. Yang kita hormati Bapak Kepala Desa Kumantan. Jadi, Masjid Al-Munawarah ini terletak di Desa Kumantan. Itu gawai beliau. Dan kalau ada, saya hormati seluruh Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa se-Kecamatan Bangkinang dan Bangkinang Kota. Juga seluruh ibu-ibu jamaah Majelis Taklim yang kesatuannya dinamakan Forum Silaturahmi Majelis Taklim. Mudah-mudahan semua organisasi Islam yang menyemarakkan Islam, menegakkan panji-panji tauhid, mengibarkan bendera Islam ini, saya doakan kesatuannya, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, lah kiamat sajo nanti organisasi ko abih. Kenapa? Karena hari kiamat semuanya kita akan mempertanggungjawabkan diri kita masing-masing. Malah harta dan anak saat itu tiada berguna. Ya kan? Jadi setiap kita cukupkanlah perbekalan sebelum kita meninggal. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang saya hormati lagi, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan kanak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jo lawang basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan seluruh niniak mamak di Bangkinang ko sehat walafiat. Kemudian yang kami hormati Bundo Kanduang Limpapeh Rumah Nan Gadang Sumarak Anjuang Paranginan, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah dagiang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sabalun tamu bararak naiak, alek bararak tibo, jamba ka tangah lah bacaliak, tapi basaok juo. Alun tabukak lai. Ambo persilakan sajo jamaah mambukak. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dicaliak-caliak juo. Mudah-mudahan ibu-ibu bundo kanduang yang mempersiapkan ini semuanya, ya Allah, masukkanlah beliau ke dalam sarugo, ya Allah. Ambo tadi lah ambo mulai makan limau. Bab itu, limau ko cocok untuak bacaramah. Ya kan? Lapang korokong anaknyo. Ba mangko ambo mulai, ambo takuik ibu-ibu majelis taklim ko ka bapantun lo. Ah, pantunnyo tu itu. Payokumbuah di tapi jalan, dalam nagari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, dalam daerah Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Ustad babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Sabalun inyo mambaco itu, limau lah ambo cubo ciek. Alhamdulillah, manih bana, walaupun bantuaknyo cuputiak limau, tapi lai manih. Alhamdulillah. Kita hormati alim ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Beliau itulah sabagai suluah iduik untuak manarangi dado kito diisi dengan agama. Roh kita dipelihara dengan memasukkan ajaran agama, sehingga tubuh kita bersih oleh hand body, katiak awak harum dek Rexona, ati kito harum di muko Allah karano dibarasiahkan dengan agamo. Mudah-mudahan lua dalam kito barasiah. Amin. Ambo caliak di baliho nan dikirim, ya kan? Para jamaah yang terhormat, judul kito masih halal bihalal. Halal bihalal ko bahaso Bangkinang atau bahaso Arab? Hah? Bahasa Arab. Cuma bahasa Arab sudah banyak jadi bahasa Indonesia. Malah banyak jadi bahasa Minang. Nah, orang Arab itu, ibu-ibu, kalau nyo lamo duduak, tu kakinyo ndak raso kaki. Tagaknyo, ha, kan turun darah baliak tu. Kafir dam, cek. Kafir tu tertutup. Dam itu darah. Jadi tertutup darah ke bawah, ndak raso kaki-kaki. Hanyo jadi baso Bukittinggi, urang Bukittinggi. Ba mangko tengkak kaki nyiak, kaki den kapia radan, cek. Ha. Ya kan? Itu dari bahasa, ya kan? Kemudian ada lagi, kalau kita minum kopi malam, dibikinkan oleh ibu-ibu, apa kata suami ibu-ibu? "Ah, nan ka dikulek minum kopi ko, Bu." Ha. Kulek tu kan bahasa Minang. Benarkah bahasa Minang? Tidak. Itu dari bahasa Arab. Akala ya'kulu. Kul. Ya kan? Dia bisa berubah jadi kata benda, makulat. Artinya, makanan kecil, makulat. Ah, di urang Minang nyo ambiak se sakarek kulek. Nyo Indonesia kan kini di urang Indonesia kuliner. Jadi itu berasal dari bahasa Arab. Nah, di halal bihalal begitu juga. Ada buya saya dulu membimbing saya di kantor selama 4 tahun. Nama beliau Buya Haji Sayuti Katab, urang Lubuak Minturun, Padang. Beliau dari tentara ini. Saya dipindahkan dari pabrik ke kantor. Ya kan? Dipersamai oleh beliau 4 tahun. Nah, beliau menanyakan di Arab setelah hari raya ini, "Ma huwa halal bihalal?" Apakah itu halal bihalal? Ulama Arab itu, "Ma fi, ndak tahu kami." Itu kan bahasa Arab, kata Buya. Benar. Tapi kenapa Anda tidak tahu? Kami ndak makai istilah itu di sini. Kenapa? Karena berat sekali. Jadi setelah kita berhalal bihalal, pekerjaan kita sampai mati yang halal-halal saja. Ya kan? Akan barek tu. Di Indonesia, halal bihalal ini telah berusia seumur Pak Soekarno. Jadi halal bihalal urang Islam ko dimulai hari rayo di bulan Juni, ya kan? Tanggal 11 hari rayonyo lah dimulai, sasudah tu halal bihalal. Pak Soekarno lahia tanggal 10 Juni 1901. Ristawardi lahia 10 Juni tahun 1952. Tuo 51 tahun dia dari ambonyo. Pak Soekarno tu. Iya kan? Ah, semenjak itu sudah dimulai halal bihalal. Lah bara tu? Lah 125 tahun sampai kini. Tapi alah baranti korupsi di kantua nan malakukan halal bihalal? Di kantua timah, di kantua minyak, di kantua bareh, di kantua sajo. Setiap hari kita melihat ada saja orang yang korupsi. Atau mangko urang Arab ndak mamakai istilah ko barek malaksanakannyo. Tapi di Indonesia lah tabiaso. Sabab di urang Indonesia halal bihalal tu indak itu dinyo doh. Makan, minum, makan kue, batamu, basalam-salaman, ah, itu nan halal bihalal. Biko ah karajo di lua nan kalamak di awak salah lai. Iya kan? Nah, tapi istilah ini ndak bisa ditukar lagi. Jadi, kalau Anda bertemu setelah hari raya atau kunjung mengunjungi ipar bisan dunsanak famili dari rumah ke rumah, itu namanya silaturahmi. Nah, jadi acara awak ko sasuai jo namo jaket ibu-ibu nan ijau daun ko. Ambo harus dibuek encik ko, bab itu. Jaket ijau ko warna nan disukoi Nabi. Ya kan? Nah, tapi kabanyakan urang matonyo kan itam. Ah, kalau mancaliak arato, ah, ijau matonyo sudah. Ya kan? Mudah-mudahan urang nan bajaket ijau ko indak ijau matonyo mancaliak. Amin. Nah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi kita sekarang, ya kan, silaturahmi saja. Walaupun sudah ditulis halal bihalal, dan ini ndak akan bisa hilang karena di Indonesia sudah tertanam. Halal bihalal itu sudah awak bapuaso, masuak karajo baliak di hari pertama. Kalau di pejabat itu open house namanya. Kami dulu di PT Semen Padang itu yo, ado lamang tapai, ado martabak Mesir, macam-macam. Itu nan halal bihalal. Nah, jadi pengajian kita malam ini, ya kan? Eh, siang ya. Ah, itulah ustaz kalau lah gaek ko. Ambo pantun ni lo lah ciek deh. Rancak cincin intan parmato, ikek bacalak jo ameh putiah. Tandonyo ustaz alah tuo, kapalo lah botak, jangguik lah putiah. Ha, itu. Jadi, urang kalau lah botak kapalonyo, jangguiknyo lah putiah, itulah banyak palupo. Ya kan? Siang nyo kecek malam, malam nyo kecek siang. Ha. Alhamdulillah, kito curito awak kini, ya kan? Mulianya hati Nabi Ibrahim. Nabi, ya? Siapa istri beliau? Hati istri beliau, Nabi Ibrahim tu. Ah, itu nan partamo tu Hajar tu, nan kaduo. Bu, sadang Nabi se buliah dek Allah babini duo. Ya kan? Nah, jadi Siti Hajar ini istri yang kedua ini, dan itu anak angkat beliau. Bukan orang lain, anak angkat. Jadi, anak angkat boleh dinikahi. Kalau ada pak desa punya anak angkat, ya kan? Lah gadihnyo, di awak katuju, ah, buliah dinikahi. Tapi bajaleh-jaleh jo ibu. Ya kan? Jangan kita sembunyi-sembunyi. Ya kan? Tiru saja Siti Sarah. Istri Nabi Ibrahim yang pertama, Sarah. Ini wanita berhati mulia. Ya kan? Nah, bagaimana mulianya? Suatu kali, Nabi Ibrahim tu sudah mandi sore, tamanuang-manuang lah nyo di teras rumah. Nah, Ibu Sarah ini sangat arif. Jadi, wanita yang arif, dia ndak mau membiarkan suaminya bermenung. Didekatinyo Nabi Ibrahim ko, nyo bao minyak GPU tu. Ya kan? Ya kan? Nah, kemudian diuruik-uruik tangan Nabi Ibrahim. Atau nyo batanyo lai, "Daim, ba mangko tamanuang na, Daim? Dima gajah manyubarang mangko karuah aia muaro?" Iya kan? Bagi duo lah kesedihan tu jo ambo. Awak suami istri, Daim, sedih jangan dirasakan sendiri. Si muncak mati tarambau ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri kito baduo, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Tabiang mangko ndak runtuah, Daim, dek ado aua, aua mangko ndak ilang dek ado tabiang. Bagilah kesedihan Daim tu jo ambo. Co itu kalau suami tamanuang-manuang, jan dipadia teh. Atau jan diariak. "Oi, a nan mamanuang tu aja. Iko ari lah sore, mandi lah lai." Ah, jan itu. Ya kan? Apa kata Nabi Ibrahim? "Adinda, kito lah 75 tahun nikah. Lah bara dekade tu. Lah bara kali pemilu tu, cik. Lah bara kali pilkada. Tapi kito alun dapek keturunan. Kok dapek anak padusi ibaraik cincin jari manih, pamenan ayah jo bundonyo, limpapeh rumah nan gadang, bungo satangkai di alaman, ka ganti badan kito lah tuo. Kok dapek anak laki-laki, ibaraik cincin di kalingkiang, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang. Ambo ingin dapek anak ciek sajo jadi laki-laki. Tu ngko ambo tamanuang. Ah, sudah tu Ibu Sarah ko lo tamanuang lai. Ba mangko tamanuang, Adinda? Daim, ambo lah lamo keropos, eh, monopos. Ya kan? Ndak mungkin ambo ka malahia lai. Tapi ambo caliak urang tuo sehat sarupo Daim ko, babininyo jo nan baru, dapek anak. Abialah ambo bakorban untuak Daim. Korban a? Korban parasaan Daim. Sabananyo iko barek, itu pedihnya ndak di sembarang tempat, di sini, di sini, di sini. Padiah kalau dimadu tu Daim. Padiahnyo baa? Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, dikambang caia tiok ragi. Tapi demi suami saya ingin mendapatkan anak, saya akan izinkan. Untuk itu, saya, kalau Daim malu malamar, ambo tolong lamarkan. Ha, itu nan ka Ibu tiru. Lai tadanga dek Ibu tu? Tapi bara? 75 tahun. Ko apak 7 hari dulu lah bini, leceh lah. Itu salah tu. Saya yakin pernikahan kita orang sekarang ini ndak akan sampai 75 tahun. Iya kan? Usia pernikahan, kalau umua lai ado jo nan sampai. Saya berniat 50 tahun sajo lah mah sudah nikah. Kok nama nan kami nan ka mati dulu. Tapi Allah mengizinkan hanya 43 tahun 2 bulan. Iya kan? Ah, barangkek Ibu. Sampai kini ndak dapek jo gantinyo. Ya kan? Sabab ambo caliak kama ambo pai mangaji, kan banyak urang padusi ko rancak-rancak, wak. Nan sarupo jo bini ambo tu ndak ado. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai, nan ilang bisa diganti, pangganti indak mungkin ka sarupo, indak sarupo saparangai. Iya kan? Ni, Ibu. Nah. Sia nan ka bini ambo tu, kato Nabi Ibrahim, indak urang lain doh, anak angkek awak sari kali takana, namonyo Hajar. Dia sekarang sudah jadi gadis yang sangat taat. Lai ka namuahnyo tu, ambo cubo dulu. Sabalun pai jan babaliak. Pergilah Siti Sarah ini ke Mesir, karena Siti Hajar itu tinggal di Mesir. Singkek curito, lah batamu jo Siti Hajar. Ya kan? Diketuk pintu, kemudian disilakan naik. "Eh, ibu angkat saya. Sehat saja?" "Alhamdulillah. Bukan ambo kinari sajo, buah kinari nak rang talang, bukan ambo kamari sajo, gadang mukasuik nan di jalang." "Apo mukasuik mandeh angkek ambo ko?" "Begitu mah Sarah, eh, Hajar. Saya ingin melamarmu untuk istri bapak angkatmu yang kedua. Bagaimana pendapatmu?" Apo itu sakecek Siti Hajar tu. Kalau itu anak ibu ka nikahan, tando amuahnyo tu. Ya kan? Tapi kalau manangihnyo, tando indak. Iya kan? Nyo lamarlah Siti Hajar ko dek Siti Sarah jo bahaso Mesir, karano nyo urang Mesir, di ambo ndak dapek. Kito pindahan se ka bahaso Minang, lai buliah? Babunyi badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanai lah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo banakan. Sutan Saidi Padang Tarok baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Kalau pantun urang Minang, basindia-sindian, Bu, ndak bajaleh-jalehan. Ya kan? Kalau urang Sunda bapantun jaleh-jaleh, eh? Pisang panggang dipanggang-panggang supaya harum dikasih kunyit. Anak orang dipandang-pandang mau dilamar tak berduit. Kan jaleh sajo tu. Urang Minang ndak amuah cak itu. Si kikih tabang maraok, enggok di rantiang batang durian, manangih buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Ha. Ya kan? Ha, itu kalau urang Minang. Nyo baleh lo pantun ko dek Siti Hajar jo bahaso Mesir, indak lo dapek dek ambo. Kito pindahan ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana kakak manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Kak. Ambo sajak gadih, tangiang di ati ambo ingin lo basuami Nabi. Dan Nabi tu Nabi Ibrahim, bapak angkek ambo. Karano nyo sangaik panyantun. Tapi ambo takuik maungkapkan, kok tasingguang kakak. Iya kan? Kironyo kakak nan malamar ambo. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka ambo juluak, kini jatuah sorang di tampuaknyo. Alhamdulillah ambo baco. Terima kasih ya, Kak. Kakak sudah mau berbagi cinta. Iya kan? Lai tadanga dek Bu Camat tu, ma Bu Camat? Jadi suami kalau nyo mampu lahia batin, ya kan, itu buliah nyo baistri baliak, ndak ado hak ibu-ibu malarang. Lai tadanga dek ibu tu? Nan mambuliahan sia? Allah. "Fankihu ma taba lakum minan nisa, matsna wa sulasa wa ruba'." Ya kan? Nikahilah olehmu perempuan yang suka denganmu. Dua, ndak ado ciek doh. Dua, tiga, empat. Akan gadang atinyo apak-apak ko mandanga ayat tu dah. Sabab ayat tu ndak dapek dinyo. Iya kan? Alun sudah ayat tu ambo baco lai, Pak. Jan galak se Apak dulu. Apa bunyi ayat itu selanjutnya? "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Itu peringatan Allah. Kalau engkau tidak akan sanggup berbuat adil, cukup satu saja. Jadi kalau ndak ka sanggup adil doh, ciek sajolah. Inyo lah lamo dipakai, Ustaz, samo jo Toyota Kijang tahun 82. Iko pelatnyo lah tabuak-tabuak, las baliak. Sudah las baliak, diagiah cat duko. Iya kan? Ah, sudah dituka cat di luanyo jo metalik. Tu dicaliak aia radiatornyo, dituka olinyo. Jan dipalosoh se oto tu. Ah, kan? Kito paliaro. Kijang tahun 82 tu kalau dipaliaro, kancang jo larinyo. Kancang. Tapi ado lo urang nan santiang lo lai, Bu. Pak Ustaz, lai buliah dijawek kecek Pak Ustaz tu lai. Kalau ndak dicubo lo, di ma lo tahu adilnyo, Pak? Ha. Ya kan? Kan iyo lo dinyo tu. Dicubo dulu, ha, beko dirasokan, lai adil ko awak ndak. Ya kan? Itu cerita untuk kita pahami saja. Kalau saya berpendapat, ibu-ibu, bapak-bapak, nan paliang parah kini, iya kan? Kan sacaro finansial, Pak. Sadang ciek se bini lai ado jo bagaduah, Pak. Ado padusi ko nan tak saba, Pak, kalau pancarian awak kurang. Pegawai negeri ya dulu tu pensiun tu ketek gaji lai. Hanyo usia awak mah. Iko ayam ang ndak batalua, kudo barangkek lang lai je. Iya kan? Ah, tu. Tu ndak di Bangkinang, ndak jauah di nagari urang lain tu. Iya kan? Ndak sabar dia. Karena hidup ini akan berputar terus. Akhirnya bukan uang yang tidak ada, tapi tenaga lagi. Makin tua kita ndak ada tenaga lagi. Iya kan? Ketika kita dulu tamat SD, kemudian sekolah di SMP, tamat lo di SMA, di sanawiyah, di MAN, batamu awak jo kawan sudah ujian. Ang kama manyambuang. Ambo Fakultas Kedokteran Unand. Waang ma, ambo mahasiswa undangan dapek di IPB. Waang ni ma, ambo di arus kuat listrik di UGM. Ang di ma, ambo di Bung Hatta, ndak lulus di negeri doh, masuak se ambo swasta, nan jaleh ambo kuliah. Lah salasai kuliah, batamu lo kawan ko baliak. Di ma ang dapek karajo? Ambo di PLN. Waang? Ambo di PT Semen Padang. Waang di ma? Ambo di Telkomsel. Waang di ma? Ambo jadi dosen. Sabab lanjuik S2, S2 dosen kini ambo di UGM. Iya kan? Tu batamu lo beko, alah nikah ang? Alah lah duo anak den, waang. Ambo ciek baru nan ciek lai. Iko lah payah lah, salat istikharah den duo kali. Ndak jo dapek lah doh, cek. Baa mangko ndak dapek? Nan disalatkan istikharah tu ciek kuniang lansek, ciek itam manih. Sasudah salat istikharah, ati kanai jo kaduonyo. Ah, nikahi kaduonyo, cek kawan ai. Iya kan? Ah, beko lah gadang, lah gadang jo. Lah ado ang baminantu. Alah, lah duo, laki-laki ciek, padusi ciek. Sorang lai nyo, nan sorang ko sadang manyalasaian skripsinyo baru. Waang ba, ambo lah salasai sadonyo, cek. Tu batamu lo beko ciek lai. Ya kan? Lah pensiun ang. Alah. Tu batamu jo lai reuni beko anak sekolah ko. Lah bara urang awak nan mati nan pensiun ko. Nah, itu iduik awak ko, Pak. Beko lai jo ado nan panjang umua batamu lo baliak. Bara urang tingga lai nan basamo pensiun jo awak. Bara urang tingga lai? Lah banyak bi mati. Ado sorang nan panjang umua lah sampai umuanyo 98. Tibo minantu, anak, cucu ka rumah malam minggu tu mambawa kue. Anak sia kan ndak takana dek den. Ndak tantu anak jo minantu jo cucu ko lai. Tu namonyo pikun. Ya kan? Apakah ibu ingin usia pikun itu? Ah, matilah lai kini. Ndak suko. Ya kan? Karano pikun tu babaliak ketek baliak. Nabi itu yang dia minta kepada Allah, "Ya Allah, jangan sampai saya pikun." Maka Nabi itu 63 diambil oleh Allah. Tapi itu kadarullah. Ndak bisa lo mahinda tu doh. Di Cino ado urang baumua 135 tahun, tulang sajo nampak lai. Ndak ado dagiang lai. Tulang sajo. Di talok tagak dinyo. Iya kan? Ada. Jadi Nabi Ibrahim menikah satu lagi itu sudah 75 tahun nikah belum dapat anak. Ha. Tu supayo dicatat nah tu, ndak 7 bulan, ndak 7 tahun, 75 tahun. Ah, nikahlah beliau dengan Siti Hajir. Siti Hajir tu katujuah tu dinyo Nabi Ibrahim ko. Jadi Nabi Ibrahim ka turun, Siti Hajar ka naiak, batamu di janjang, batamu rueh jo buku tu. Bak jangguik pulang ka daguak. Ha, ya kan? Alhamdulillah. Ka masuak kamar anak daro, Nabi Ibrahim tu lah taraja model itu. Asa masuak kamar anak daro tu, "Rabbi habli minas salihin." Beri saya anak yang saleh. Jadi kita, ya kan, mintalah kepada Allah itu anak saleh, bukan anak kaya, bukan anak jadi pejabat, bukan anak jadi dokter, ya kan? Kalau kebetulan kita dapat anak saleh, jadi kepala desanya, lai ka nyo makan dana desa? Indak. Lah banyak kepala desa wali nagari di Sumatera Barat nan masuak penjara ko. Dana desa nan 3 miliar tu nyo bao babini je lai, ndak untuak kesejahteraan rakyat, dinyo. Tu, banyak. Kalau inyo maurus minyak, lai ka nyo campua Pertalite jo Pertamax? Indak, tu kalau dapek anak saleh. Kalau jadi orang nomor satunyo di dunia ko, lai ka nyo sertifikat lauik? Indak. Ah, itu kalau dapat anak saleh. Jadi, pokok pangkanyo bukan anak kayo nan ka kito minta. Anak saleh. Kalau dapat anak saleh, sudah beribu tahun kita meninggal, hari belum kiamat, anak saleh tadi masih hidup, semua kegiatan agama yang dia lakukan, kita mendapat pahala jariah ibu dan ayahnya yang telah terbaring di kubur beribu tahun. Inilah keuntungan dapat anak saleh, walaupun secara materi dia biasa-biasa saja. Ya kan? Jadi, setiap ibu-ibu, bapak-bapak, saya kan ndak ada istri lagi. Anak yang telah ada ini kita doakan terus. Jadikanlah anak-anak saya yang lima orang ini anak saleh salehah, ya Allah. Jadikanlah rumah tangganya, ya Allah, akur saja dengan istrinya. Dan bagi anak saya yang perempuan, akur dengan suaminya. Panjangkan umurnya seperti saya, ya Allah. Kami jo ibu, walaupun ibu tu maningga umua 64, tapi nyo mancaliak anaknyo balaki sadonyo. Mancaliak anaknyo wisuda sadonyo. Mancaliak cucunyo. Cucu yang paling kecil 3,5 tahun itu, tu ndak luponyo jo neneknyo tu. Ya kan? Ha, minta, "Ya Allah, panjangkanlah usia anak saya dengan suaminya, agar dia dapat melihat anaknya diwisuda, melihat menikah." Ya kan? Ha, ambo doa ambo, "Ya Allah, salah satu dari cucu saya, walaupun anak saya ndak ada yang jadi ulama, ya Allah." Ya kan? Jadikanlah cucu saya. Alhamdulillah, cucu saya yang pertama sekarang sudah mulai belajar berceramah. Ya kan? Nah, jadi nan ka diminta anak saleh. Kalau anak saleh tu dapek, Bu, mandanga wirid ko, hanyo lai ado laloknyo sambia mandanga kaji. Ndak ado doh, Pak. Kalau urang kurang saleh, nyo lalok tu, eh. Ko kaji nan lah lamo je nyo sampai ni, Ustaz. Kaji sia se nan ka manyampaian, Bu, Ustaz Samad Adi Hidayat tu kaji lamo sajo. Olahannyo nan babeda. Iya kan? Ado di Bukittinggi asam padeh, ado anyang, nyo samo, ndak bakarambia doh. Dagiang, tapi rasanya berbeda. Iya kan? Nah, samo itu. Bu, kalau ibu mancaliak ambo di YouTube, iya kan? Tu kan gambar nan nampak. Lai bisa ibu batanyo, minta bafoto jo nan di YouTube tu? Indak. Akhirnyo ustaz ko lah datang, mangundangnyo malalui manajer. Indak mudah mandapekan. Tu awak lalok, lai bataratik awak namo. Jan lalok, jan ndak. Kalau lalok, ambo assalamualaikum sajo lai. Nah. Bu! Bu! Dulu, sabalun ado Rexona, iya kan? Nan katiak busuak ko kan lah ado jo. Jua urang ubek. Kalau di Padang, di Bukittinggi, ado taweh, ya kan? Kemudian ado sadah, ado turisi, ado asam limau kapeh. Ha, ya kan? Ah, kutiko nyo mananyoan ubek ko ka urang nan pandai maubek, nyo lalok. Ya kan? Jadi tibo di rumah nyo tanyo jo bininyo, "Da, a ubek katiak uda tu?" "Limau kapeh, taweh, putiah sadah, tarasi je." Nan kecek urang maubek, turisi. Inyo dek lalok, tarasi nyo sabuik. Kalau tarasi ko dilumang ka katiak kiro-kiro, Pak. Ikolah kalamahan kalau mandanga kaji lah. Tapi ambo ndak manyalahi tu, kalau awak ndak ado kegiatan, Bu. Ambo nah lah, kok urang lain bacaramah. Tapi itu jo ambo tu. Tapi itu lalok puyuah namonyo, ndak baa doh. Puyuah tu sambia duduak ka lalok tu. Tapi lalu bilalang, pap. Lalok lo nyo baliak. Lalu lo bilalang ciek lai. Pap. Masuak-masuak muncuangnyo sadonyo. Tu nan katigo, urang awak ko memang pandai manyambia. Sambia badiang, kan jadi papatah tu. Sambia bakayuah, biduak ilia. Iya kan? Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok, kantuak lapeh, kaji dapek. Tapi kalau ado nan mambao banta jo kasua, tu yo salah bana. Taruih. Jadi, satahun sudah Nabi Ibrahim ko manikah jo Siti Hajir, ternyata benar, hamillah Siti Hajir tu. Pak, kito samo laki-laki yo, Pak. Apak lai tantu dek Apak istri ka manganduang tu? Ha, iyo. Kalau indak, tu ndak bapangalaman. Nan tak tahu istri ka manganduang tu ciek se dulunyo. Sababnyo memang lah gaek lo. Sia tu? Nabi Zakaria. Sabab lah batahun-tahun lo manikah, alun dapek anak, sahinggo baliau mangecekan, "Washta'alar ra'su syaiba." Kepalaku telah ditumbuhi rambut putih semuanya, ya Allah. Dan tulang belulang saya telah lemah. Saya belum dapat keturunan, ya Allah. Ha, kalau gaek nyo tu, hanyo kecek dek Allah, istri engkau ndak mandua doh, cuma ambo bakandak, lamo engkau dapek anak. Istri engkau ka hamil sudah ko. Ah, tandonyo, kecek Nabi Zakaria. Ha, jadi ndak tahu nyo lah. Ah, tandonyo, ya Allah, kalau istri ambo ka manganduang. Indak bisa se muncuang engkau mangecek jo urang 3 hari 3 malam. Urang indak lo nak manyapo engkau. Asal sobok jo urang taruaniang se. Kalau lah model itu engkau 3 hari 3 malam iko, tu lah mulai istri, ha? Itu curitonyo dalam Quran. Kalau ambo lansuang tahu ambo, partamo istri ambo kalau ka manganduang tu, inyo manjo tu, samo jo kuciang mintak makan. Iya kan? Ah, macam tu. Ah, sudah tu pamberang. Tangah malam aniang mintak putiak kuini. Ah, ni aku lah lo ko macam. Ah, itu. Ah, tu tandonyo. Jadi limo kali istri ambo manganduang tu, tu macam-macam tartiknyo. Tapi saya sudah tahu ini istri mau hamil. Iya kan? Kaum muslimin tu ndak buliah pai mangaji ka dinyo. Dah, sampai uda mangaji. Aden jo uda sajak sanjo di rumah. Ha. Tapaso basagantian pai mangaji lai. Macam itu. Jadi, ado istri ko, Pak, nan hamilnyo hamil kuciang, ado hamil harimau. Ya kan? Kalau berang senyo ka awak tu hamil harimau tu. Tapi jan diambiak pusiang, Pak. Aniang se awak lah biaso tu, Pak. Batinnyo sanang ka awak tu. Nah, itu ambo curitoan untuak nan mudo-mudo. Nan lah bantuak taruang bawok ko laki tu nah. Alah, gaek. Ayo, aduh. Ini yang muda-muda. Nah. Jadi, setahun sesudah itu, lahir anak laki-laki, diberi nama Ismail. Dek gadang ati Nabi Ibrahim ko, lansuang pulang ka rumah nan tuo, Sarah. Iyo, Daim, lah ado awak anak. Lai salamaik anak awak lai. Jolongnyo lai tersungging senyum di wajah Ibu Sarah ko. Tapi sudah tu nyo lah manangih. Didakek dek Nabi Ibrahim, ndak gambira diak lai. Tapi dek sinan istri Daim lah baranak, tu ka tambah sayang Daim jo inyo lai. Mulai cemburu. Ha, itu istri Nabi, apo lai istri urang biaso. Ha. Allah Maha Tahu, Ibrahim, ini ndak bisa dibiarkan. Engkau bawa istri baru ni pindah ke kampung dulu yang besar banjir di sana, sehingga Ka'bah hanyut. Iya kan? Ah, itulah yang Makkah sekarang itu. Bara jaraknyo tu dari Palestina dibawa ka Makkah? Urang langang sinan baru karano pernah manusia banyak sinan dianyuik dek banjir di zaman Nabi Nuh. Ah, diletakkanlah istri dengan anak bayi di sana. Dengan perbekalan yang minim. 3 hari se bisa babaua sinan jo bini jo anak bayi tu. Kita dipanggil berdakwah kembali. Ke mana? Ke kampung Nabi Lut. Nabi Lut itu adalah keponakan bini Ibrahim. Jadi masa kerasulannya sama. Tapi umat di zaman Nabi Lut itu, yang nabinya Nabi Lut, itu ndak satu juga perempuan yang mau bersuami laki-laki. Ndak satu pun juga laki-laki yang mau menikahi perempuan, bagaimanapun cantiknya perempuan itu. Jadi mereka ingin cinta laki-laki sama laki-laki. Sekarang disebut orang LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Indonesia tingkat ketiga sesudah Thailand. Ambo ngeri mandanga ko. Kok nyo baliak lo Indonesia ko dek Allah, sarupo kuta Sodom tu. Doa-doa sajolah ka Allah, anak awak ndak co itu. Iya kan? Jadi ibu-ibu kalau lah labiah anak umuanyo 45, ndak amuah jo babini, itu paralu dicurigai. Apakah dia cinta sejenis? Iya kan? Nah, karena anak itu sebelum nikah tanggung jawab kita. Tanyonyo, selidiki. Tapi kalau LGBT ndak baa doh. Nyo LGBT nan tak buliah. LGBT tu, Ustaz, laki gapuak, bini tinggi. Nah, itu ndak baa. Kemudian karena engkarnya umat itu, apa kata Nabi Lut? Rupo datang pemuda rancak-rancak 20 urang ka rumah Nabi Lut ko. Ganteng-ganteng. Lah baitu sakecek urang LGBT tu mancaliak. Nabi Lut khawatir. Nyo lah mulai mandakek. Apa kata Nabi Lut? "Wahai umatku, anak saya 17 orang perempuan cantik semua. Pilihlah mana untuk istri." "Eh, Lut, ndak katuju di kami anak ang nan padusi tu doh. Tu tamu-tamu ang nan gagah tu agiahan ka kami," cek. Nabi Lut cemas. Babisiaklah pemuda ganteng tu, "Jangan cemas, kami ni semuanya malaikat. Allah telah menyuruh kami karena umatmu ini keras kepala, keras hati, ndak bisa lagi diatur," cek. "Nanti malam akan saya datangkan azab dengan izin Allah. Kamu pindah dengan Nabi Ibrahim, jangan tinggal di sini. Tapi istrimu ikut kena azab." Kenapa? Karena istri Nabi Lut itu jadi agennyo. Jadi ndak mutlak istri Nabi elok sado, Bu. Apolai istri ustaz. Ya kan? Jadi kalau ado tadanga di ibu istri ustaz, nyo bausaho di PT Budanir. Ado ndak di Bingkanang ko PT Budanir? Ambo baco kapanjangannyo lu, yo. Budanir tu Badan Usaha Dana Rentenir. Ah, kalau ado urang usahonyo itu mamparanakan pitih, gadang mambayia dari urang maminjam, ah, tu karajo di PT Budanirnyo tu. Badan Usaha Dana Rentenir. Ha, kalau ado nan model itu, majelis taklim ko ubahlah parangai lai. Iduik awak ndak ka lamo doh. Iya kan? Ndak ka lamo, sabanta mati. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, batanyolah Siti Hajir, Nabi Ibrahim ko lah barangkek, nyo mambalakang, nyo manangih mah. "Bang, abang taragak jo kakak pai ka sinan tu, atau pai badakwah?" "Ambo pai badakwah, Diak, mambantu Nabi Lut." Iya kan? "Ah, pailah. Kapan sajo abang ambo tunggu," cek. Ha, kenapa bisa Siti Hajir, perempuan muda yang lahir batin dia membutuhkan nafkah, tapi suaminya pergi, dia mengizinkan karena dia tahu profesi suaminya itu rasul. Jadi kalau dipahami profesi suami kita, ya kan, kita ndak akan melarangnya. Baitu juo apak-apak nan karajo bini di bank, siaplah abih bulan tu nyo pulang jam 3 bagai. Buek se kopi manunggu di kamar tamu. Abih bulan tu urang padusi nan karajo di bank ndak ado capek pulang tu doh, Pak. Ah, nan mancari apo, nasabah, tu nyo galak se ka urang mah. Ah, jan pencemburu, Pak. Lai tadanga dek Apak tu. Jadi, pahami di ma bini awak bakarajo. Ya kan? Di ma suami awak bakarajo. Kalau ambo kini ndak ado urang ka mancurigai, tu mangko ndak ambo ganti. Nyo ka tingga panjang se lai. Wirid ko basambuang-sambuang taruih se, itu ndak lamak lo perasaannyo doh. Iya kan? Kok iyo ka ambo ganti, gantinyo tu nan umua 60-an. Ambo caliak di Padang urang umua 60-an ko, lah banyak nan sumbayang di kurisi. Ah, sakik, Bu, asam urek je. Ah, sakik, Bu, asam lambuang je. Rupo nan lamak ciek se nyo, asam padeh. Asa lah asam urek jo asam lambuang, taniayo awak deh. Ado padusi ko kakinyo lah bengkok, bab itu kalsium lah habih di badannyo, disusu dek anak dulu. Ah, umuanyo 60 baru, kaki lah bengkok. Tagak bacium pinggang. Ah, nan ma nan ka diurus? Laki atau suami? Nah, ambo pabini nan gak mudo, banyaknyo adokan urang. Perawan tua bekerja jadi bidan. Perawan tua karajo di Kemenag. Tuo nai indak lah doh, 53, 54, iya kan? Ah, kalau babini ambo jo urang itu, nyo kan alun mancubo balaki lai. Dari angan-angannyo se baru. Tu asiknyo beko kalau dapek laki. Ah, inyo manganduang, ambo mati. Awak tambah anak yatim ciek lai. Ah, jadi bialah ambo sarupo iko. Sabab wirid ko tambah lamo, tambah jauah. Jam terbang tu tambah banyak. Ko kami ka diundang dek urang Minang ka Japang. Cubo bayang dapek. Kalau lai namuah Pak Bas ko pai, nyo agak ngeri naiak pesawat. Tapi patang ko lah namuah nyo ka Jakarta pai jo ambo. Ha. Ka Japang, jadi urang Minang ko baserak-serak, manga di Bangkinang. Siko kecek urang banyak urang Minang ko tingga mah. Iyo. Ha, di Japang lai adonyo. Ha, ambo kini lah batanyo-tanyo jo kawan nan pandai bahaso Japang untuak di imigrasi, itu paralu juo saketek. Kok nyo tanyo, "Apak urang ma?" kecek urang imigrasi tu. "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Ah, tu nyo tanyo namo lai jo bahaso Inggris. Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" cek. "Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Ristawardi, Inyiak Ameh Tungkek Marajo. Ya kan? Doaan se ambo sehat-sehat nyo, nak. Ibu-ibu muda ko anak ambo mah. Doaan se ayah sehat, yo. Kalau jo pensiun, jo ayah ka pai ka Japang tu. Pensiun 2.142.000 nyo. 2.142.000. Sewa pesawat tu sabara ka sinan. Iya kan? Nah, tapi kalau urang nan mambao, itu fasilitas ditanggung semua. Iya kan? Nah, doaan se urang gaek ko sehat. Baliak di Japang tu kok ka mati, mati lah Pak ni. Kan? Kita lanjutkan cerita tadi. Ya kan? Apakah Siti Hajar itu wanita lemah? Tidak, wanita super kuat. Kutiko nangkodoh indak ado, jurumudi maju mangendalian kapa. Sabab anak butuh makan dan minum. Orang tidak barapa di sana untuak tampek awak baiyo bamupakaik. Sahinggo aia abih. Anak auih, aia susu ndak ado lai. Balari-larilah baliau antaro Safa dan, lah cabiak-cabiak kaki tu di batu runciang, kiro aia nan ka diagiah Allah tu di bawah pungguang anak lalok. Nampak se tabayang gemercik air tu. Jadi dalam hidup ini yang disuruh itu kita berusaha. Hasilnya itu Allah yang menentukan. Sawit ibu tanam, cari bibitnyo nan rancak, supayo capek babuah. Kemudian sawit ditanam, diagiah pupuak. Aturan diracun, diracun, dipaliaro. Hasilnyo beko Allah yang menentukan. Iya kan? Usaha seorang ibu yang bernama Hajar itu yang menikmati bukan Ismail saja. Sampai sekarang, miliaran orang dunia meminum mata air Zam-Zam itu ndak akan pernah kering sampai hari kiamat. Ini kasih sayang ibu kepada anaknya melumpah ke orang banyak. Khairun nas man yanfa'un nas. Itulah jamaah majelis taklim. Jamaah yang bermanfaat bagi yang lain. Jadi, sebaik-baik kita itu adalah yang bermanfaat bagi orang lain. Sarupo ambo ko lai bamanfaat jo dek urang lain, taraso dek ibu? Lai kan? Ingin urang maundang. Ha. Ambo yakin urang nan maundang tu pasti mandoaan ambo sehat. Nah, kalau panyakitannyo tu ndak bisa datang doh. Ha. Yakin bana, yakin bana saya. Nyo tanyo tadi dek beliau nan babaju batiak ko. Iya kan? Jawek ambo partamo simpel sajo. Lai ndak ado nan sakik-sakik? Kalau sakik, ambo ndak sampai kamari ko doh. Itu jawek ambo nan partamo. Iya kan? Ah, kato baliau, darah tinggi bagai, kolesterol, asam urat, iya kan? Ndak ado doh, insyaallah. Kama makan alun ado nan dilarang dokter, nan ambo makan. Ambo pendonor darah. Lah 190 kali, Bu. Aturannyo kan lah kariang darah di badan ambo tu. Ah, diganti dek Allah. Jadi, ibu nan banyak maagiahan infak tadi, samo jo donor darah tu. Kan kalua pitih tadi. Misalnyo pitih ibu tadi 2 juta dalam kantong, ibu kaluaan 200 untuak infak. Kan tingga 1.800.000, kan kurang tu. Ah, caliaklah babarapo ari ko. Batambah tu, banyak dari tu. Bitu janji Allah. Lai sadonyo maisi kotak jalan deh. Ah, itu infak namonyo. Ah, ado lo namonyo sadakah. Indak na bapitih bisa jo sadakah. Baa, galak. Lah bara kali ibu galak tadi. Itu sadakah. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadakah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Jadi, kalau sampilik awak basadakah jo pitih, galak sapabanyak. Nampak urang tu, tapi jan galak sorang. Iya kan? Ah, kalau infak tadi, jan galak se ka kotak tu. Nampak kotak lalu di muko awak. Ndak baisinyo. Di kotak tu diisi. Kapan Nabi Ibrahim kembali? Setelah anak bayi tadi berumur 11 tahun. Diuji anak ko, iyo lai saleh ndak? Manga nan pandai anak? Kiro umua 11 nyo lah pandai tukang batu. Ambo bisa tukang batu, ya. Ha, lah paiak ka dakek Ka'bah lah. Dibawo dakek Ka'bah, Ka'bah nan runtuah-runtuah dibanjir di zaman Nabi Nuh tu, dipelokan. Ah, Nabi Ibrahim tukang tunjuak sajo, anaknyo batukang sorang tu. Karena lama duduk di tanah becek itu, ado tapak kaki baliau tingga. Sampai sekarang diabadikan, namanya Makam Ibrahim. Salasai karajo Ka'bah, pulang, malam lalok jo anak. Ya kan? Barasian atau bamimpi. Mimpi ini luar biasa. Disuruh sembelih anak itu untuk jadi korban tahun itu. Takajuik Nabi Ibrahim. Anak jolong dapek baumua 11 tahun, disuruah dabiah dek Allah. Lai dari Allah mimpi ko kecek. Dicaliak sajo. Malam bisuak pulang aja lai. Dicaliak jo. Malam ciek lai, ah, disampaikan ka istri lai. Karena anak ini anak berdua. Ibu-ibu semuanya, jamaah majelis taklim ko, bara na ka rancak ibu, kalau ndak balaki lai dapek anak. Kok dapek na eboh urang. Awak ndak balaki baranak, eboh ndak urang? Eboh. Bapak-bapak dapek anak ganteng dek ado ibu. Iya kan? Jadi anak tu berserikat. Maka anak itu kadang-kadang ada wajahnya mirip ayah, ada mirip ibu. Karena anak berdua. Ajir, Abang lah duo malam bamimpi, nyo suruah dabiah anak kau jadi korban untuak tahun ini. Bagaimana pendapatmu, Dek?" Rupa Siti Hajir ini imannya luar biasa juga. Namun, dia memberikan saran, "Bang, mungkin mimpi ko sakadar pamenan lalok, kacimpuang jadi pamenan mandi. Ko abang caliak dulu baa. Iyo ko mimpi ko dari Allah atau dari setan?" Dibenarkan ndak kata-kata istri tadi? Dibenarkan, karena dia mitra kita. Jadi ibu-ibu ini mitra bagi suami ibu. Tu mangko ibu diciptakan dari tulang rusuak nan kida, kutiko basandiang jadi anak daro duduak ka sabalah kiri. Iya kan? Jadi istri ini kenapa ndak di belakang? Dia bukan pembantu, Pak. Iya kan? Dia itu mitra. Kenapa ndak di depan? Dia bukan tulang dada. Kalau dari tulang dado bini awak ko diciptakan, Pak, ndak dari tulang rusuak, awak nyo perintah tu siang malam. Inyo jadi bos di rumah. Sadang nan dari tulang rusuak ko lai ado jo nan bagak ka laki. Iya kan? Apo lai nan dari tulang dado. Kito lanjuik saketek, yo. Nah, tamaik ko se. Bapak Ibu, malam baisuak baulang jo baliak. Ati-atilah bang manyampaian ka anak awak. Iya kan? Nabi Ibrahim hanyolah mamintak anak saleh, disampaian iko a kecek anaknyo. "Ya bunayya, inni ara fil manam, kami melihat dalam mimpi, Nak, anni azbahuka, rasanya ayah disuruh menyembelih engkau untuk korban tahun ini. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, Nak?" Iya kan? Nah. A jawek anaknyo, dek anaknyo ko anak saleh, qala ya abati if'al, ayah, karajokanlah. Ma tu'maru, sesuai perintah. Satajiduni, ayah akan mendapatkan saya, insya Allah, minas sabirin. Ah, itu keuntungan anak saleh, Bu. Ka didabiahnyo amuah jo. Tapi kabek kaki ambo kaampeknyo, Yah, jangan saya manggalepar. Tutup mato ambo kutiko ayah mandabiah, yo, jan ibo ayah mandabiah ambo. Nan katigo, sinsiangan langan baju ayah ka ateh, jan kanai darah, ibo ati amak biko. Nan kaampek, asah pisau tajam-tajam, yo, Yah, supayo capek lihia ambo putuih. Iya kan? Nah, ambo, anak ambo limo, Bu, ado di Jakarta marantau ciek, namonyo Fadli. Tu panyantun jo anak tu, tu. Nyinyia batanyo, iya kan? Ha, nyo gagah lo tu. Tapi kok ka didabiah ko mungkin ndak amuah. Iya kan? Fadli, iyo, Yah. Ari rayo taun kini ko rayo haji, Yah. Ayah bamimpi sarupo Nabi Ibrahim, Nak. Fadli nan lai agak badagiang. Kecek Allah, Fadli nan ka didabiah. Mungkin nyo galak se. Yah, ayah kan lai gapuak jo. Umua ayah lah 73, urang lah ampia mati jo. Kok ayah se didabiah, Pak? Iya kan? Hah? Iya kan? Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Tatkala keduanya sudah berserah diri, ayah sudah bulat tekad menyembelih anak, anak sudah menyerahkan jiwa raganya, istri sudah izin, ka lakek pisau ka lihia lai, ampia, kecek urang awak sangin. Sangin lai pisau ka tibo di lihia, Allah menyeru, "Wa nadainahu ayya Ibrahim." Kami menyeru Ibrahim. "Qad saddaqtar ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin." Sungguh engkau sangat cinta kepada saya ketimbang cinta kepada anakmu. Walaupun perintah ko dalam mimpi, tapi engkau patuh. "Inna haza lahuwal balaul mubin." Iko sakadar pauji engkau. Kironyo engkau lulus. Anak engkau ini akan jadi nabi, bukan untuk disembelih. Jadi apo korban ambo lai, ya Allah? Ambo ganti jo jawi baliak? Ndak, ambo datang anak kambiang dari sarugo. "Wa fadainahum bidzibhin azim." Ditebus anak ini dengan seekor kibas besar didatangkan dari sarugo. A bedanyo kambiang di Bangkinang jo dari sarugo? Kambiang di Bangkinang ko lapeh se ndak nyo paliaro dek urang punyo, nyo makan bungo urang, manyumpah-nyumpah urang. Ha, iya kan? Ha. Itu bermasalah tu jo agamo. Jadi kok bakambiang awak kabek, cari makanannyo rum, jan sampai mamakan bungo urang nyo. "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Saya tinggalkan nama baikmu untuk dibaca oleh umat sesudah kamu. "Inna kazalika minal," inilah pembalasan kepada orang muhsinin, orang yang berbuat baik. "Innahu min ibadinal mu'minin." Sesungguhnya Ibrahim itu hamba saya yang benar-benar beriman. Iya kan? Ah, mudah-mudahan korban ibu-ibu, bapak-bapak tahun kini di tampek tingga masiang-masiang, nyo tarimo dek Allah. Kini lai ndak anak disuruah dabiah lai doh, tapi jawi jo kambiang. Kalau anak kan panik juo tu. Kalau dipadia dek Allah Ibrahim ko manabiah Ismail dulu ah. Tu awak tiok ari ka rayo haji tu paniang. Ado anak batua dicaliak lu, anak ma nan ka patuik didabiah, ya kan? Iyo kok lai amuahnyo. Ya kan? Awaknyo dabiahnyo. Ha, kini ndak anak. Jadi bagaimana kemampuan bakorban, tanyo se diri awak. Jangan tanya orang lain. Sebab Allah menyuruh kita itu, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Perintah ayatnya pendek saja. Tapi kalau ndak mau, tapi kita mampu, jangan mendekat ke masjid saya ketika salat hari raya, cek Allah. "Man wajada sa'ah," siapa yang berkemampuan saat itu menyembelih korban, ada uang pembeli kambing, tapi dia ndak mau, "la yaqrubanna musallana," jan mandakek-dakek salat bajamaah, salat hari rayo ka musala kami. Itu sangsinyo. Ambo doakan di ma sajo ibu tingga majelis taklim ko, ambo doaan batambah-tambah korban di tampek ibu tu. Korban sapi maksudnya. Akan kita sembelih sesudah hari raya atau hari tasyrik. Nah, itulah ibu-ibu tausiah kita pada sore hari ini. Kalau ado nan salah, Pak, Bu, itu dari ambo sadonyo. Maafkan ambo. Nan bana dari Allah. Lagi yang benar adalah Rasul Allah. Kita ini banyak kesalahan. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Ibu-ibu kan lai mambao tilakuang. Tapi ambo tadi lah manjamak salat asar, tapi karano jamaah ko banyak datang, ambo ulang se salat asar baliak. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.